Buenos días, hoy te voy a mostrar cómo activar y desactivar el modo avión en Oppo Reno 10. Para eso accedemos a la aplicación Ajustes y aquí abrimos la pestaña Conexión y Compartir, es la cuarta de aquí. Y luego aquí podemos activar y desactivar el modo avión en un clic y lo podemos hacer también más rápidamente desde el centro de control desde aquí al pulsar el icono de modo avión. Así lo activamos y de la misma manera podemos desactivarlo desde aquí. Y ya es todo. Muchas gracias por ver el vídeo, te invito a comentar abajo y suscribirte al canal. Hasta luego.